for this video, so gagawin namin ang top turtle. So kung ano yung mapipili namin, example, namin ng mga example im. Tapos doon ang sasagot namin mama. So yan. Yan. So ano bang hinihintay natin, guys? Umpisahan na natin. Sige na. Tara na. Ikaw muna mauna. Ay, ako muna. Ikaw muna. E. Apple. Ay, apple. A. Okay, Tita. Tao. Tita. Tao. Tito. So, tama. Il. Lens. Lapis. Ano? Lupa. Wala na. Wala na, guys. Dapat manalo ako dito. Dog. Daddy. Dugo. Wala. Ako naman, guys. Ay, di lang. Papa. Pearl. Pala. Palay. Ay, punta. Punda. Punta. Okay, Wala na, guys. okay ka lang. Ella. Bawal yung paulit-ulit. Okay. Okay na naman. Wala yun. Oo. Ay. Sagutin kita, Charo. Ops. Ulap. Uy. Opa. Wajay. Opa, tama. Okay. Opa. You. United of Kingdom. Okay. N. Nanay. Nano. Natela. Na. Natela. Oh, ikaw naman. I. Okay. Paano kung i-ano na natin siya sa mukha natin? Yung mga number. Ay, mga letter. Sige. Sige. Ako mo. Jimika! Ay, Janil! Generous. And Jem. And Jim Francis. Jomel and Sophie. Okay na. Marami ka na United. You need me. Charot. You need me. USA. USA. Very good. Okay, ikaw naman to. Queen. Queen. Ay, ito. What's that? No, it's stand up. Stand up. Oh, yeah. A. English na ako. A. Adult. Adult. English lang ha, English. And All. Okay. Ikaw naman. Ops. Kader. Ay, okay. Oh my God. Isa. Grabe yun ha. Ouch. Nasaktan siya. Ouch. Okay, good. Zebra. Zipper. Zip. I don't know. Ano nga ba? Wala na ako may isip. Zumba. Ay, Zumba. English ha. Ayun. Ay. I love you. I love you daw. Charot lang. Ay, ano? I hate you. Uy, I hate you. AI. No! AI is A. Apple yan. Hoy, ano pa ba? No! Ano pa? I need you. I need you. I like you. Tapos nasa ako naman. Key. Card? Yes, card. Kiss. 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 Charot lang. Ano mga ano ko dito? Love story. Ay, love story. Oo nga, mga love story. Charot. Love story. Oo. Mga love story. Mga outs sila. Wala akong makita dito sa picture. Big. Baby. Boyfriend. Ayaw, yung pala English. Okay. Bound. Ban? English ba yung ban? Comment na lang kayo kung English yung ban. Okay. Hindi ko alam eh. Okay. H. Hate. I hate you. Charot lang.
Team nga. Team. Da. Twins? At wins. Tip. Oh, pwede na yun. Nel. Nails. Okay, nails. Yung ano dito. Basta ano yun yung comment. Ayoko lang mo yan, Okay, game. Ay. Apple. Actor. Acting. Octopus. Octopus. English nga eh. Acting nga, diba? Pwede, diba? Okay, next. Oh. Ayusin. Ois. Basta comment na lang sila kung ano yung... Kung hindi pa namin nasagot, guys, comment na lang kayo, guys. J. J. English yun. J. What's up, J? Ay, kanta na yun. Ay, sige, ano tayo ng Hindi ko na lang kanta? alam. Okay, O, sige, kanta. Ayun Kanta na, na naman. H. Ano yung kanta ng H? Handang sa dulo na lang. Okay. Hindi ko alam yan, ha? Awit ni Lira. Saan ko lang? Ay, teka lang. Aawitin ko muna. Ay, Nais kong pa rin aking papawin. okay, ako naman. Oh, G. Wala akong maisip. Basta hindi ko alam yung ano yung G. Z. Ano yan? Ewan ko. Hindi ko yun alam. Z. Comment na lang kayo kung ano yun. Unique. You can ask the flowers. Ay, okay. Ay, ano siya? Iba yung kinanta. You, can diba? ask the You can. flowers. You, diba? You can ask the flowers. I see Flowers, flowers. tell you the bluebirds, the bluebirds. Im. Mapa. Mama, di ba? Mapa. Mama, kamusta natin? Okay. Alam nyo no, guys? Z. Or zip. Hindi na namin yan alam. Comment na lang kayo na. R. Romance. Yan, romance. Hindi ko alam. Ang hirap niyan. I need you. I need you is I, di ba? Hindi A. Hindi nga A. yun. Yun, diba? Ay, Ah, P na lang. P. P na lang. Pasalamat. Paro. Bukid sa bukid. Basta, nakalimutan ko na yun. Ano yun? T. This is. Hindi ko alam yun. Think of what signs. What is up? H. Pons you and me. Catcher. Caught new day. Mama ulit. Nasa cashew. Ba't ang hirap, T? Sige na, guys. So, yan na nga, guys. Tapos na kami. So, kayo nag-comment kung okay lang ba yung ginagawa namin. At hindi namin mahulaan yung iba. Grabe, ang Oo, hirap. kasi ang hirap, guys. Kayo na, comment na mag-comment na lang lang kayo. kayo sa comment section. Hindi ko namin yung... Sige, guys. So, ngayon na magpapaalam na kami sa susunod naman. So, ako nga pala si Jemica. And me is Princess. And pagod na ako. Anong oras na? Oh, sige na. Bye-bye na, guys. See you again. Bye-bye. Tomo.